Sos dutores a getone dae cras an a abarrare in domo e non si faeddat nen de pròroga e nen de provedimentos istraordinàrios. Lu cunfirmat sa presidente de sa Regione e assessora a sa Sanidade a interim Alessandra Todde. Iscadin oje sos cuntratos de sos dutores de sas cooperativas impreados in sos pronto sucursu e in sos puntos de primu interventu de totu su territòriu. In martu si fin firmados sos professionistas impinnados in s'assistèntzia de sos còdighes biancos e birdes E dae cras sas aziendas sanitàrias an a deper fàghere a mancu fintzas de sos dutores chi picaban in gàrrigu sos casos prus graves. Est dae su duamiza e bintibator chi su guvernu aiat impostu a sas regiones de non fàghere prus cuntratos novos chin sos getonistas, unu sistema chi at permìtidu de parare fronte a sa mancàntzia de dutores mescamente in sos presìdios perifèricos, ma est istadu criticadu ca fit cunsideradu una manera pro ispìnghere sos dutores a abbandonare su pùblicu pro andare a su privadu, Pacau menzus, a dolu mannu de sas ASL chi an gastau unu pore dinare. In sos ùrtimos annos sos dutores a getone fin presentes azommai in totue in sos ispidales sardos e oje su pistichinzu est chi su sistema non bàjulet su mudamentu. Su problema s'at a presentare mescamente in sos pronto sucursu chi in custu perìodu depen rispòndere fintzas a sas emergèntzias turìsticas. Sa Regione at un'istrategia ma pro cumprèndere si est de profetu si depet isetare a cras. In custas dies de calore afocosu, chin temperaduras chi cando andat bene sun de trintachimbe grados, su conditzionadore est che a sa manu 'e Deus, ma sun semper de prus sas famìlias sardas chi non si lu podent permìtere. Cando su prètziu de s'energia est tropu artu, est difìtzile a parare fronte a sas ispesas pro servìtzios netzessàrios, pro ifriscare o caentare sa domo, s'abba caente, cuchinare o fintzas allugher sa luche. Semus faeddande de sa povertade energètica chi in Sardigna est semper prus presente. In duos annos est colada dae s'oto virgola nobe a su bìndighi virgola tres pro chentu de sas famìllias. Oje pertocat prus de chentubatòrdighimiza famìllias e prus de duchentosbarantamiza pessones. A lu cunfirmare s'anàlisi de s'Ufìssiu Istùdios de Confartigianau Sardigna pro Anap. Un'aumentu pro neche de s'energia semper prus cara. S'ispesa pro luche e gas est colada dae sos setichentosbintises milliones de su duamiza e bintibator a sos setichentosbarantoto de su duamiza e bintichimbe, fintzas a sos otichentosbarantanoe milliones prevìdios pro su duamiza e bintises, chentubintitres milliones in prus in duos annos. Sunt sos antzianos a subire de prus sos rincaros, sas pessones chi non sunt autosuficientes, sas famìllias chin sos rèdditos prus bassos. In Itàlia sunt belle duos milliones e mesu sas famìllias interessadas, est a nàrrere prus de chimbe milliones de pessones. Eris in su Cussizu Comunale de Nùgoro ant discùtiu de sa sorte de Pradu. Botzada sa motzione de s'opositzione chi pediat de esecutare sas delìberas de su duamiza e bintiduos e de su duamiza e bintises chi previdint s'achiria de s'àrea industriale dae su Comune, acusadu de la cherrer cunsignare a su Cussòrtziu Industriale Provinciale. Sa maggioràntzia rispondet chi galu no at detzisu nudda, ca est isetende de ischire comente est sa situatzione econòmica e patrimoniale de sa Zir, chi est aberguende su cummissàriu nominadu in maju. Sa minoràntzia acusat sa Giunta de mantènnere duos pedes in un'iscarpa e de chèrrere torrare a coa rispetu a sos atos zai votados in àula. De su matessi parre su Cussòrtziu de sos operadores chi est contra a su passàgiu a su Cip e in favore imbetzes a su Comune, chin modalidades de detzider paris, e pedit fintzas de che tramudare su centru de compostàgiu aterube. S'istrutura difatis est traballende pro un'àrea produtiva ecologicamente e energeticamente atretzada ma pedit a sa polìtica cuncretesa e craresa. Sa sentèntzia est arribbada a pustis de una Càmera de Cussizu durada ora meda. Pro sa zuze pro sas udièntzias preliminares de su Tribunale de Nùgoro, Pietro Contena at a dèpere iscontare bint'annos de càrcere pro s'omicìdiu de su paesanu Luca Goddi, mortu su bator de agustu duamiza e bintitres. Sa zuze at acolliu sas richiestas de sa pùblica acusa, chi in su dibatimentu chin ritu abreviau at chircau de mustrare chi in cussa die de istiu de tres annos faghet est istau s'imputau a uchìdere chin bator pistoletadas a Goddi in prata Lanfranco Latino, a pacos passos de unu tzilleri. Un'impostada chin distimonzos chi però sun abarraos a sa muda. Est gràssias a sas intercetatziones e a unu tacuinu acatau in su locale cara a cara a ube est mortu Goddi chin sos nùmenes de chie bi fit. Sos abocaos de Pietro Conte ant semper cuntestau sa tesi de s'acusa nande chi sa procura at pesau unu protzessu a fundamentu de su nudda. In sos meses colaos sa zuze aiat torrau a aperrer s'istrutòria pro dispònnere una perìtzia e fagher trascrìvere unas cantas intercetatziones dae unu fònicu forense espertu. Pro sos nugoresos est arribande unu mudamentu importante, mescamente pro sas butzacas, chin unu rispàrmiu mannu in sa bulleta fintzas de su trinta pro chentu. Est arribande difatis su gas naturale a su postu de s'àghera propanada de como. Sas tremiza e chentu utèntzias cullegadas a sa rete de distributzione tzitadina de su gas de Nùgoro an a poder godire de una fonte energètica prus barata, sicura e sichia. Sa novidade l'ant presentada custu manzanu in Comune su sìndicu Emiliano Fenu, s'assessora a s'agricoltura Mariangela Crabolu e s'amministradore delegadu de Medea Ruggero Bimbatti. A sa presentatzione at picadu parte fintzas Gianfranco Zola, ex giocadore de fùbalu mai ismenticadu, protagonista de sa campagna publicitària de Medea L'energia che muove l'isola.